Ciao bimbe, ultimo video della mattinata Proviamo a fare la canzone di Ariana Grande, Seven Rings L'abbiamo già fatta a lezione, l'hanno fatta le più grandi Ciao Baldo, ciao Baldo Ok vai adesso, vuoi ballare anche tu? No, Baldo vieni Vai La proviamo a fare direttamente con la musica Poi se c'è qualcosa che non vi viene fa niente Io durante la canzone vi do qualche suggerimento, ok? Proviamo Parti Apri Procetti Ripeti Molleccia e pugno Vieni avanti Torna indietro Ripeti Vieni avanti Da campo We're in a ring but ain't gon' meet no missus By matching diamonds for six of my bitches I'd rather spoil all my friends with my riches Think without therapy mind no addiction Whoever said money can't solve your problems Must not have had enough money to solve them They say which one I say now I want all of them Happiness is the same price as red bottoms My smile is bevin' My skin is bevin' My skin is bevin' My skin is bevin' The way it shine I know you see me I bought the crib just for the closet of his and hers I want it I got it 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 You like my hair Gee thanks Just put it I see it I like it I want it Arco balino Come on aggression Cosa Cosa Tira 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 Anžorana Every single begins Welcome You like that Find her I got it I got it Give me that No I got the juice Put it Put it Put it Put it power It If it you think We're taste Call it Tell Anything I got it I got it I want it Avanti, torna, baldo vieni qua, è colpa tua, è colpa sua.